Hello guys, tuni kho hin asoh soh soh. Koi mengcha athi le thi, koi jucha athi le thi, thusim khat ana ngailha chop kit u hite na. Hiche thusim kahin sei ding hi, tunaicha thilsoh hi nalai jeh in, thusim jong hi alum thethu jeng nalai in, kahin sei got vang ahin, kei tahsa gin alum thethu jeng in, hijeng jongle nanghon lunglut tah in nangai ding uvin kahin teme. Ipi le thusim langa chun nalut pai tau hite. Hiche thusim vang chu kei to ahipon, kapate khat in ato a kahin sei got ahin, ama banga ngaithem na dinga chu ama banga kahung kisei ding ahi ti chu kahin sei masat hin tin, thusim chu pan tau hite. Kei hi kahile, kakho Saikul lang ahin, gal le tol boi hahsat jeh in, ji le cha nei kihi jeh in, gampam a natong dingin kahung kigel lha tai. In a um jeng ding kati le, ilang gampam langa ka upan in kou kou phat na chu kei jong alou thei lou a kana che hin, thil le lo ho kakijoh in, gampam a dingin kana kigon kana kalsong tai. Kache a chun train a tou khalou kahi jeh in, nom chu kasa lheh jenge, kache uvin hinlah amun chu kaga lhung tai. Amun kaga lhun ahin ka upa koma um dinga kana kigel le ka upa chun aloi ho khat farm ngah dingin eina sol kit tai. Amaho farm ngah dinga chun eina sol in kei vang chun katong thase le e, hijongle tong thase jongleng masang a chun gampam a potdoh ho hi eiti neo lai a chun lekha helou lou ana potdoh jiu ham kati le tukhang ahin gampam ipot ding jongle BA MA beh achai lou a le natoh hol ahah in, kei chu lekha sim sang lou kana hi jeh a chun farm ngah jong chu kei dinga phakhop set in kana kigel in farm ngah chun kana kalsong tai. Ka farm ngahna mun chu anom lheh jengin ahi, hinlah mun thip lah kei le kaji kachate seh seh toh um kahi jeh in, ka u ten kin khat le ni anei teng leu kaji kachate kasol jin, kei kachang in a ka um ji. Ka farm ngahna chu anop dan chu jan le huilhi alha velvel jin, in lang abang jenge. In lang toh akilo jeh a chun, in lang chu kingai vang a chun, ka umna lah chu in lang toh akilo jeh in, in lang chu akingai vang a chun, chuti tan ana kingai pon. Khatvei vei le ka farm ngahna neite ahung jiuvin, achate achapau chu ahung jin, picnic ahung bol jin aloi agol toh. Sa ho them eihonsah jiuvin, aval val eipe jiuvin, kana kipah ji lheh e. Hinlah mihem kipana vang asot poi, ngai ngai leu chun nahin het diu ahi. Kei le kajinu hi in ka um a patna thil nen toh hin kana umkhom thei hon lou hin, kajinu jong chun apon tho lheh jengin, in a um lai a jong chun um le bel, kong ho, ipi ipi ho, hitah tah von ho hijongle, ana pot tho dan dan chu kavon jong aphajang lai eina sopset peh jin, kajinu pot tho dan dan chu hiche tobang chu ana hi. Keini jong ka umna hon a chun thil le lo ho chu kasutheng set set ji hon in, leitol ho jong kasutheng set set ji hon in ahile, in neipa chu ahung kom le ave jin ahile akipah ji lheh e. Hinlah kin Hindi pao kahet lou jeh in kana kihou susah thei hon poi. English jong dei banga kana kitho thei lou jeh a chun, Hindi pao jong kana het lou jeh a chun, dei banga vang chun kakihou thei hon poi. Kaloinu toh vang chun akihou jin, nilhah le kaloinun asei ji. Kangai jin, athusei ho chu kanui nui jin ahi. Hinlah phat chomkhat ahung che jou, lha ni lha thum hung che jou ahin ka u ten achapau birthday ahin mang got tauvin. Kei jong chu chuni lhah a chu kache in, sa ho kasem in, kei hi sa ho sem kana thep jeh a chun, kin khat aumna a chun eikikou le le jingin sa sem in kana che jin hinlah, amun a chun kageh den thei pon hijeh in, kajinu chu ka u te in a kahin dalhah in kachanu toh kei chu farm chu jan a ngah lou a umlou thei hilou jeh a chun kei chu kana kilen, jan a farm ngah dingin ka um tai. Jan a farm ngah dinga ka um, chuti chan kana um sunga chun imacha katoh pon, chuni lhah chun husa kidang dang kahin toh pan tai. Kalhun ahin pung 11 vel ho ahitan. Gampam um chu keima imut ji pon, pung 11 vel ho a chun bu nesa kache phei jeh a chun kaga kimo jamjam in phone kaven ahile, kot ahung kikiu tan. Kaji kachate a u te in a geh dinga kahin dalhah jeh a chun, kahin dalhah vang a chun kei chun kahet lou kah a hung thah khah u hinte tin kaging chan. Kot chu kaga hong in ahile koima jong ana um deh kit poi, chuphat na chun kei le kei kakilhamon in hui hinte, hui hinte, tin kot chu kalekha kit tai. Chulai chu hui hat lai ahi jeh chun hui hiding jong chun kaging mon. Insung kahung lut in kakijam kit in ahile, window chu kahong kadah set in kakoi in, ahat, asat jeh chun kahong kadah set in kakoi in ahile, window chu parang tin khatvei hung kikha kit le, kaga potdoh le, hiche avang chun kakichat sam lou vang a chun ginmo chu kahin nei pan tai. Chea jong chun window chu kakhah tup in, kale che kit in, ka imu kit in ahile, kakom kavel a chun ahcha ho chu ahung peng sau sau tan. Farm a chu ahcha turkey ipi ipi jong um ahin, thei jong dimset, hiche ho lah a ahcha turkey ho chu ahung peng chot chot uvin ahile, masa ama chu sa in aneh ji a, ahcha ho aman man ji jeh chun kei jong sa khat tou hi lut kha kit ham tin kaga che in ahile, imacha la um pon, ahcha ho jong chu kichat thei dan dan chu um thip chet jeng uvin. Chea vang chun kei jong kakihet tan. Tuni lhah vang hi thil hoilou tah kitoh ding ahi ti chu kagingmo tan. Insunga kahung lut tan. Kaga kijam kit in ahile, imut ding kati le ka imu thei mong mong pon. Kakijam kit in ahile, gophung aphu ho chu poh lah lah in ahung kihe in, kaga vet in ahile, eihon ihet diu ahin, Zomi kiti ho khu hi ding ahin. Sanga sang khat in gophung chu ana heh kon leuvin ahile, kei jong bol ding kahet lou man in insunga kalut in kot ho kikha tup chet in ka um in ahile, khatvei hi ka window hung kihong kit in kaven ahile, seingam jong ahipon, alim kamu chu. Kei vang chu alim chu kamu chet jeng ahin, window a chu kakita to dih chet hon, kakivet to hon jeng hin sot tah. Akha amul in, amitchang ho vang chu alen pon, apumpi in amul in avom kei jeng in. Sot tah kakivet to hon. Kei jong chu thinglhang mi kihi jeh chun, akingam jeh chun, eivet chan a chun kaven ahile, ama jong akinung hei in, avah mang in. Chea vang chu ama chun, ama hi hitobanga bol thei mi ahipoi ti chu ahet phat in eidalha tan ahi. Hiche thusim kahin sei chu hichan chu hitante, kakipah e. Hiche thusim a kona jildoh dinga kaga dei khat khangdong hon eina ngaipeh kha uva le amaho dinga kasei nom chu ipi ham tile, tulai jeh hin ineo lai a chun min gampam a natong a che le lekha helou lou ana kalsong ahin. Tulai a hi anem pen a BA MA beh nachai lou ahile gampam napot jongle natohna chu aum e, ahivanga sum atam poi. Chi chu kahin seidoh nom ahi. Maban jongle chi thusim ho hi nangai nom uva ahile aban namu jing theina diuvin like, share, subscribe ha bol in nabol uvin tin kahung tauve. Kakipah e.